maklum daripada saya. Orang Indonesia ini sanksinya lagi bagus dari kami di Indonesia. Jadi tuan-tuan yang mulia, ayat ini sudah cukup menteri kita umat ini bertanggungjawab dan dimuliakan, ditinggikan dengan kerja Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan yang mulia, kerja-kerja yang Allah SWT berikan kepada Nabi dulu sehingga Allah berjalan mereka dengan maksum, Allah SWT beri mujizat pada mereka. Tiba-tiba kita yang berdosa ini diberi kerja yang hampir serupa dengan mereka. Dan telah dijanjikan tidak nanti umat akhir zaman ini kembali kepada Allah di mahsyar memegang panji-panji, di belakangnya ada pengikut. Maka ada orang bertanya kepada malaikat, siapakah mereka ini? Adakah mereka ini nabi-nabi? Kata akhir zaman, kata malaikat, mereka bukan nabi, mereka bukan rasul, tapi mereka umat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang membawa kita dengan salam. Dan panji-panji itu adalah orang-orang yang di belakangnya yang ditasbih di dunia ini. Yang disediakan orang itu. Yang tanpa sedar kita buat ziarah, buat jaulah, buat jaj, kita jumpa anak muda, mantan-mantan preman, kan? Mereka datang ke masjid. Tapi pada kami adalah 2-3 orang preman dalam masjid. Ramai juga, tapi tidak ada gambar-gambar di badan. Tapi kalau di Indonesia ini ramai orang yang ada gambar-gambar di badan. Itu bukan keinginan, itu tanda kemuliaan. Kalau bagi orang seperti ini, di jalanan sekarang ada dalam masjid. Betul, ziarah ini kemudian nanti orang ini juga ada panji, dan di belakangnya ada pengikut. Dalam jawab kita tentang mulia, dalam kita buat perjalanan ini, kita di jalan Allah, maka nanti kita diberikan. Faham. Masya nanti kita mulia. Kita sewaris dengan Nabi-Nabi. Di dunia ini kadang-kadang orang tempatan kita tak mau pandang mungkin kita, kan? Mereka kalau di tempat saya di Padang Serong, orang Malaysia panggil kalau orang dakwah ini mereka Padang Serong, ada Padang Sinis. Tidak menghormati, kenapa? Tidak nampak manfaatnya. Duduk di masjid, kan? Lagi makan di masjid, tidur di masjid, jadi tidak ada nampak hasilnya. Tidak ada ceramah yang hebat-hebat sehingga ratusan ribuan manusia datang, tidak ada. Malah katanya orang-orang dakwah ini kadang-kadang seperti tidak ada kerja, tidak cukup belanja, tinggalkan anak, tanpa tanggung jawab. Isu yang ini yang telah dimatikan lama dahulu masih lagi bermain di fikiran sebagian manusia. Tapi kalau yang mulia begitu Allah SWT sebagai umat akhir zaman ini, sehingga Allah SWT telah berikan janji kepada kita. Jadi contohnya asas kepada kita ini adalah iman kita, supaya yakin betul-betul pada Allah, supaya setiap orang Islam ini merasakan diri mereka begitu penting untuk usaha atas iman mereka, supaya yakin mereka sempurna pada Allah Subhanahu Wa Taala. Hari ini asbab di dunia ini telah menyebabkan kita jauh daripada Allah. Muhammad beritahu, dia kata, selagi kamu ambil makhluk, makin banyak kamu ambil makhluk, makin kamu jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau dulu kita tidak pandai dengan urusan-urusan dunia, tapi sekarang kita sudah pandai. Itu sudah bijak, kan? Dalam poket kita ada handphone, kamu sudah apa? Handphone, kan? Segala-galanya ada, kan? Tidak perlu bawa uang, tidak perlu bawa apa. Dengan handphone sahaja kita buat semua perkara. Itu kami wanita juga begitu. Tekan-tekan, makanan sampai. Tekan-tekan, minuman sampai. Air pun dihantar, tidak perlu masak, makanan sudah siap. Ikan juga ada, cuma scroll saja. Tinggikan, tekan, ikan sampai di rumah. Contoh yang mulia, asbab ini telah menjauhkan kita daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bagaimana harus buang handphone? Siap untuk buang handphone? Tidak. Kita belum siap juga. Kita belum siap lagi mau buang handphone. Kerana ada hal yang kita tidak ada handphone di bandara yang terpulang. Sudah masuk ke negara tidak punya handphone yang terpulang. Kerana itu tidak lepas yang terpulang. Jadi ada ketikanya yang itu diperlukan. Tetapi tawajuh kita hanya pada Allah. Menceritakan tentang kisah-kisah sahabat ini, kisah-kisah Nabi ini, tentang yang membawa kita supaya kita lihat, walaupun ada asbab, tidak terkesan dengan asbab, tidak terganggu kepada asbab.
Asbab ini tuan yang mulia dia sendiri berdiri dengan kudrat dan kuasa Allah. Satu orang doktor pakar jantung jalankan operasi. Orang yang sakit jantung tadi hidup lagi 10 tahun. Doktor mati selepas operasi. Ditanya kenapa doktor mati? Doktor sakit jantung, diserang jantung. Doktor obat orang sakit jantung, dia mati sakit jantung. Kerana doktor dia tidak bisa merubah dirinya sendiri. Kerana semua dengan Allah. Doktor gigi tidak ada gigi, giginya habis. Kan? Merawat gigi orang tapi dia sendiri tidak punya gigi. Kalau ini memberitahu bahaya. Kuasa di dunia ini, asbab di dunia ini tidak memberi kesan kepada manusia. Setiap perkara itu dia akan bermanfaat datang dari Allah. Dia memberi mudarat juga datang daripada Allah SWT. Mana tidak punya kuasa apa-apa. Semua kuasa ini dalam kuasanya Allah SWT. Maka di Bangladesh ini saya dengar bayang yang bilang kamu sudah buat 4 penafian di dunia ini. Kerana membesarkan Allah itu senang. Itu menceritakan bagaimana Allah SWT mencipta bulan, bintang, matahari. Allah SWT mentadbir seluruh alam, memberi rezeki kepada seluruh makhluk, mencipta, memelihara dan menjaga. Contoh yang mulia, yang sukar ini menafikan. Menafikan makhluk ini adalah satu perkara yang sukar. Menafikan, pertama sekali mau menafikan semua makhluk yang ada di dunia ini. Apa saja yang dimiliki oleh kita contoh yang mulia tidak bisa beri manfaat kepada kita. Kita punya wang miliar, belum tentu lagi bisa menyelesaikan masalah kita. Di tempat saya itu ada orang kaya beli pulau. Kalau kita rumah pun tidak bisa beli, dia beli pulau. Satu pulau dia beli. Sudah dibeli pulau, di atas gunung itu dibuat rumah besar. Kalau kita nak jadi, kita nampak di rumah. Tapi ketika mati, bukan di situ. Matinya di pabrik. Di tempat kilang dia bekerja. Di situ dia mati. Pulau itu tidak membahagiakan dia. Rumah itu tidak membahagiakan dia. Kita melihat bahagianya. Rumah di tengah-tengah pulau, di atas gunung besar begitu, kita kata pasti dia bahagia. Tapi dia di situ, matinya di pabrik. Dia tidak punya gembira di situ. Kita Allah SWT letakkan kegembiraan dalam hatinya, walaupun berada di sebuah rumah yang besar. Jadi menafikan makhluk ini. Walaupun kita punya rumah besar, belum tentu lagi kita bisa hidup bahagia. Kita punya uang simpanan yang miliar. Kalau kami juta sudah banyak, tapi kalau bapak juta belum banyak lagi. Jadi miliar. Kalau kami juta sudah kaya, tapi orang Indonesia lagi kaya dari kami semua juta-juta lagi bapak. Jadi contoh yang mulia, kalau kita punya uang miliar, belum lagi menentukan masa depan kita. Satu orang berhenti kerja, pension. Apa panggil? Pension. Pension, kami panggil pension. Contoh yang mulia, setelah pension kami ziarah dia, kami kata, bisa bersama dengan kami. Dia kata, belum lagi, kalau saya ini, belanja saya, biaya saya cukup lagi untuk kehidupan saya 5 hingga 15 tahun, dia kata masih cukup. Bukan untuk saya saja, anak-anak saya juga saya sudah rencanakan dengan uang simpanan saya ini. Untuk belajarnya lagi 5 tahun, lagi 10 tahun, sampai dia kahwin. Dia itu bersendiri, mandiri. Karena yang kedua juga saya sudah aturkan dengan uang belanja saya, uang persaraan saya. Contoh yang mulia, sebulan selepas itu saya dengar dia sini, cancel. Sini panggil apa cancel? Sudah cancel. Contoh yang mulia, semua uang persaraan itu habis untuk cancel. Begitu dia merancang untuk anak-anaknya, dia sendiri tidak lepas. Itu sebab kita beritahu bahawa ini makhluk tidak memberi apa-apa kesan kepada kita. Kita punya uang banyak mana pun, rumah banyak mana, harta banyak mana, kita tidak bisa menyelesaikan masalah. Yang kedua, apa yang harus dinafikan? Yang harus dinafikan kemajuan sains dan teknologi. Kita lihat hari ini sains dan teknologi ini mengajar kita, kan? Bahawa sains dan teknologi ini mempermudah kita. Lagi di Malaysia bisa membuat bayaran di Indonesia. Lagi di Indonesia boleh buat barang transfer ke orang ke luar negara. Kita telah melihat begitu sains dan teknologi ini begitu punya maju. Sehingga kita kira bahawa tidak ada lagi batas dunia ini yang terbatas. Maka kita harus menguasai segala-galanya. Sehingga orang Jepun ini mendamai dada, mereka bilang, kami sudah membela kemajuan sains dan teknologi 500 tahun mendahului umat hari ini. Mereka begitu maju.
Mereka buat bullet train 450 km 45 minit. 45 minit perjalanan 450 km. Jepang buat teknologi. Tuan-tuan yang mulia, Allah SWT hantar tsunami 15 minit, 500 pound punya teknologi habis. 15 minit sahaja. Sebenarnya lebih cepat dari itu Allah SWT boleh hancurkan. Tetapi Allah SWT mahu menafikan, setiap manusia menafikan bahawa semua perkara yang kita buat ini tidak ada apa-apa. Kita kira kalau negara kita maju seperti Jepang, kita sedang tidak. Kita hantar satu tsunami saja habis. Menafikan sains teknologi. Yang ketiga, kita juga harus menafikan apa juga bentuk kerajaan. Kalau di sini panggil pemerintah, kalau kami panggil kerajaan. Kerajaan dahulu, kerajaan hari ini, kerajaan akan datang, sama saja. Mereka ini semua di bawah kerajaan Allah SWT. Mereka tidak punya kuasa untuk mengubah manusia. Kalau kita kira bagus kalau kita tukar yang ini, nanti perubahan akan berlaku. Tidak. Perubahan itu berlaku karena pemerintah itu, perubahan itu berlaku dengan kehendak dan perintah Allah SWT. Karena kerajaan ini juga tidak punya kuasa. Kerajaan juga berkuasa dengan datangnya dari berkuasa Allah SWT. Kita harus mengerti. Jangan selalu kita rasa, kalau ditukar orang ini, jadi orang seperti ini, akan jadi bagus. Tidak. Semua ini kalau bagus, semua akan dari Allah. Pemerintah ini, dia bangkit, dia bangun, bukan dari diri dia, dari kebolehan dia, tapi daripada amalan kita. Amalan kita rosak, maka Allah hantar pemerintah yang rosak. Meninggalkan kerja dakwah, Allah hantar pemerintah yang banyak, yang tidak belas kasihan dengan kanak-kanak, yang tidak tunjukkan kasih sayang kepada orang tua. Kerana apa? Meninggalkan kerja dakwah. Jadi tuan-tuan yang mulia menafikan kerajaan ini. Yang terakhir, tuan-tuan yang mulia, apa yang harus dilakukan? Yang harus dilakukan ialah diri sendiri. Yang ini yang paling sukar untuk dilakukan. Kalau kita tasbih dia, Bapak siap, saya siap. Tapi anak-anak saya siapa yang mau ngurus? Bapak siap, saya siap. Tapi istri saya bagaimana? Ya. Kalau kita sebut masalah, kita kata saya siap, tapi anak-anak saya bagaimana? Itu tandanya menafikan diri sendiri. Satu perkara yang paling sukar. Sehingga Maulana Mustaqim itu ketika bayar di tempat saya, dia bilang kalau kambing itu bila disembelih dia, maka dia akan mengembet. Nah, kalau kami panggil mengembet, bunyinya meh begitu. Orang hukum kata meh itu maksudnya saya, meh ini maksudnya saya. Jadi kambing ini ketika nak sembelih pun dia akan tahu, jangan bunuh saya ini bagus tahu, saya ini bagai-bagai begitu kan. Binatang ini juga mau disembelih masih melihat kekuatan diri sendiri. Apatah lagi manusia. Sudah mau dikorbankan oleh jalan Allah masih lagi melihat, saya ini begini, saya ini sepatutnya begini. Kenapa? Menafikan diri sendiri ini adalah perkara manusia. Kita kira kita yang jaga anak kita. Kita kira kita yang bagi rezeki pada anak kita. Sedangkan kalau kita mati, anak kita terus hidup. Bukan maknanya kalau kita mati, anak kita mati juga. Istri kita mati juga. Kalau kita keluar, nanti anak bilang sama kita, Bapak keluarlah terus. Sebab ketika Bapak ada, saya tidak pernah dapat S advokat. Tapi kalau Bapak pergi, ada teman-teman yang menghantar saya. Jadi Bapak begitulah lagi bagus. Sebab Bapak juga tidak bisa melengkapkan segala kebutuhan rumah, sedangkan ketika Bapak pergi, kami dapat lebih banyak dari rezeki. Itu menunjukkan bahawa kita ini sebagai bapa, kita sering mengatakan bahawa saya lah bapa kepada anak saya. Saya suami kepada istri saya. Saya lah ketua kepada kantor saya lah tauki kepada toko saya. Saya lah yang usahakan kebun ladang saya. Sebenarnya tuan-tuan yang mulia, perkara ini harus dinafikan. Setiap hari kita berbicara kehebatan kebesaran Allah supaya berlaku kenafian ini. Membesarkan Allah senang, tapi menafikan manusia itu suka. Kerana kita sudah ambil setiap hari. Apabila Allah SWT tanya dengan Musa AS, apa yang ditanya kamu? Ada Musa itu tongkat. Belum lagi Allah SWT tanya dia, apa yang kamu guna untuk tongkat? Sudah diberitahu, tongkat ini saya guna untuk ada daun-daun yang ini untuk saya beri pada kamu. Tongkat ini saya guna untuk pukul kami ketika saya menjadi kami. Belum Allah SWT tanya, dia sudah beritahu. Kerana apa? Kerana itu adalah penafian atas diri sendiri. Kerana dia rasa dia yang jaga itu kami. Maka tuan-tuan di situ Allah SWT ajar yang sana untuk sampaikan tongkat. Tongkat bertukar jadi bulan. Maka Allah Ta'ala perintah Nabi SAW untuk tangkap bulan.
Musa AS takut mau dipegang di bahagian ekor. Kata Allah SWT, pegang di bahagian kepala. Maka bila pegang bahagian kepala, ular jadi pekat semula. Maka baru dia tahu yang di tangan ni tidak beri manfaat, juga tidak beri mudarat. Kerana kalau sudah pegang satu-satu benda itu kelihatan seperti beri manfaat, tetapi benda itu juga bisa bagi mudarat dengan perintah dan kehendak Allah SWT. Jadi tuan-tuan yang mulia, untuk pendakian kepada diri sendiri ini, Allah SWT beri kekuatan kepada umat akhir zaman ini dengan kerja yang besar ini. Kalau mana sangat bayang itu, ketika di Malaysia baru ini, jam 7 pagi sampai jam 11, hampir jam 11. Tuan-tuan ini menceritakan, mendengar kehebatan kebesaran Allah. Begitu punya lama bayang tuan-tuan. Untuk apa tuan-tuan? Supaya dalam hati ini sentiasa dapat membesarkan Allah SWT. Kerana dami yang membuat kerja ini, asas kepada kerja ini ialah kebesaran Allah. Kerana dengan ada kebesaran Allah, dengan yakin dan sepenuhnya kepada Allah, ketika itu Allah SWT akan membuka jalan kepada kita untuk kita menjadi asbab hidayah Allah SWT hantar di seluruh dunia. Kalau dalam hati kita ini mempunyai banyak pergantungan kepada asbab, maka tentunya mulia Allah SWT tidak melihat kita ini sebagai umat atau hamba-Nya yang mempunyai keyakinan yang betul, yang boleh menjadi asbab hidayah seluruh manusia. Jadi perkara yang paling besar sekali untuk menentukan semua tagaza yang dibentangkan kepada saya dan tuan-tuan, perkara yang paling besar adalah membesarkan Allah Subhanahu Wa Taala sehingga dalam hati ini tidak ada benda lain melainkan Allah SWT. Makanya setiap kali kita beristilah, setiap kali kita bagi niat, kadang-kadang sungguh-sungguh, kadang-kadang main-main, tidak sungguh-sungguh. Tapi ulama kita kata ketika kamu berdiri itu, kalau waktu kamu berdiri itu sehingga dalam hati kamu tidak ada benda lain melainkan Allah, sebenarnya itu tanda-tanda pemilihan Allah SWT untuk kita berada kepada Allah. Kerana setiap itu datang untuk malam atas, kadang-kadang di mesyuarat ditashkil lagi. Kalau mesyuarat hafal lagi ditashkil. Setiap hari kita ditashkil. Dalam jaulah bayan ditashkil lagi. Jaulah dua bayan ditashkil lagi. Setiap hari kita ditashkil. Di rumah habis tadi harian di rumah, tashkil juga di rumah. Tashkil perlu dibuat di rumah. Kenapa tashkil perlu dibuat di rumah? Sebab kalau bapak-bapak tidak buat tashkil di rumah, nanti istri akan tashkil bapak-bapak di masyarakat. Jadi bapa harus buat tashkil di rumah. Taklim di rumah ini disempurnakan dengan tashkil. Selepas disempurnakan tashkil baru mesyuarat. Mereka yang tidak pernah tashkil istri di rumah, nanti di masyarakat setiakan kedua untuk tashkil. Malah jangan di masyarakat di dunia juga istiakan tashkil. Saya akan beritahu mau ditukar perabotnya, mau diganti catnya, mau diganti tirainya, mau diganti katilnya. Ini tashkil daripada istri. Jadi, tashkil yang kita buat setiap hari ini untuk apa dengan dia supaya setiap masa dan ketika kita sentiasa membentuk keyakinan kita bahawa untuk menyempurnakan kerja agama ini tidak ada cara lain melainkan menyerahkan diri kepada Allah SWT. 100% kita mau yakin kepada Allah SWT. Takaza yang dibentangkan besar-besar kemungkinan. Kalau kau pergi Canada, mau pergi Canada itu saja, kan wang yang dibawa itu besar. Wang yang perlu ada dalam account itu lebih dari 1 miliar. Sedangkan kita tidak pernah menyimpan wang 1 miliar. Banyak itu. Tuan-tuan mulia perlu ada wang 1 miliar, kemudian itu dicetak, dihantar fotonya untuk menunjukkan bahawa kita punya wang sebanyak itu. Jadi bagaimana abah ini kewajaran Allah, maka dipinjam dari temannya, dimasukkan 1 miliar. Sudah dimasukkan, dicetak, kemudian dihantar ke embassy, imigrasi, lalu duit itu dikeluar, dipulangkan semula. Hanya mau lihat di buku penyata account itu, perlu ada 1 miliar lebih. Tuan-tuan mulia, 1 miliar ini kenapa sebenarnya? Kerana masuk saja, belum buat rawatan di hospital, masuk saja dalam hospital, perlu ada RM3,000. Kalau RM3,000, 9 juta. Belum obatnya, daftar saja 9 juta. Belum lagi obatnya. Kalau sakit dia pergi Canada. Mereka yang kewajar Allah, sakit saja sudah bayar 9 juta untuk pendaftaran sehari. Jadi tuan-tuan mulia, adakah kita perlu bawa uang sebanyak itu? Sebenarnya nanti yang
perlu kita bawa adalah keyakinan yang betul kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan sandarkan kepada orang ini. Semua jemaah yang bergerak di seluruh dunia yang tidak punya wang sebanyak itu. Semua jemaah yang gerak ini, kalau orang miwak itu, kita lihat bagaimana mereka keluar jalan Allah. Mereka hanya guna plastik yang tuan-tuan isi sabut kelapa tu. Plastik itu yang dimasukkan beg, bajunya, bekas-bekasnya semua dimasukkan dalam itu. Lalu dipikul atas kepala, pergi satu dunia. Beg yang roda itu pun tak pernah guna, tapi dihantar ke seluruh dunia. Tidak punya harta, tidak muda. Pergi dengan yakin yang betul pada Allah. Sewaktu saya di Aligarh University, Aligarh University ini adalah universiti Islam terbesar di India. Di tengah-tengah perkampungan orang Hindu ada satu universiti orang Islam. Dia kata bagaimana majunya kerja agama di universiti Aligarh ini. Satu ketika orang-orang miwak ini telah datang ke dalam kawasan universiti. Universiti sangat luas, sangat besar. Dalam universiti itu saja sudah ada beberapa mahalah pelajar-pelajar yang menghidupkan. Maka bila orang miwak ini sampai, orang miwak ini di rumahnya tidak ada kipas, tidak ada switch, elektrik. Mereka tidak pandai, mereka bodoh. Contoh yang mulia, ketika musim sejuk, selepas habis solat, orang-orang Aligarh ini mengunci pintu dari luar. Dibiarkan orang miwak ini di dalam, lalu dihidupkan kipas. Contoh yang mulia, musim sejuk di India, lembu pun pakai baju. Kerana sejuknya, saking sejuknya, lembu pun dipakaikan baju, kambing pun dipakaikan baju. Kalau lembu tak dibalut dengan kuning, tak dibalut dengan baju, lembu pun bisa mati kerana kesejukan. Jadi tuan-tuan mulia, bila kipas ini berpusing, orang-orang di Aligarh mengharap supaya miwak ini besok pagi mati keras. Mereka mahu semua orang miwak ini mati. Tuan-tuan mulia, pagi-pagi mereka buka, orang miwak sedang zikir, cahaya keluar dari masjid. Tuan-tuan mulia, kerana itu Aligarh sampai sekarang adalah tempat pengeluaran jemaah yang besar juga di India. Jadi tuan-tuan mulia, apa yang ada pada mereka, switch pun mereka tak boleh nak matikan. Macam mana caranya nak matikan kipas? Orang miwak ini pakai serban yang panjang-panjang, 3 hasta tu, yang ambil serban dibaling ke kipas. Kipas pusing juga dengan dia punya serban tu. Tuan-tuan mulia, mereka tak tahu bagaimana nak matikan kipas. Bodohnya mereka. Tuan-tuan mulia, pada ketika itu. Tapi sekarang Allah miwak, tuan-tuan mulia, majunya mereka. Teman-teman saya yang sana bilang, kalau dulu dia tak ada kipas, kalau sekarang dekat miwak, dalam tandas pun ada kipas. Allah SWT beri kekayaan kepada mereka. Dulu mereka baca pun tak pandai, tulis pun tak pandai. Sekarang mereka bisa terjemah bahasa Inggeris. Bahasa Inggeris bisa diterima ke bahasa Urdu. Kalau orang cakap Urdu, dia bisa terjemah ke bahasa Inggeris. Pelajarannya bukan di sekolah, bukan di universiti, pelajarannya hanya di medan dakwah. Tidak perlu pergi universiti, bisa bicara bahasa Inggeris. Apa yang bagi kebijaksanaan ini, Allah SWT ini. Apa yang ada pada mereka? Kesungguhan dalam berjilawah. Jadi bapak-bapak yang mulia, kerana itu tak rasa di bintangnya. Itu semua ahbab, itu semua di bone ini. Untuk sembunyikan tak rasa, lelaki dan masyarakat. Tuan-tuan yang mulia, katanya baru ada pengalaman masyarakat 2-3 orang muslim. Kali ini juga baru ada 2-3 kali mingguan. Bapak-bapak harus kuat dalam kerja masyarakat, mengantar mengirim jemaah sebanyak ini. Latihan dulu di India, Pakistan, Bangladesh. Malah saya dimaklumkan kalau di Indonesia ini sehingga dipermudahkan 2 orang pengalaman masyarakat lagi 2 orang pengalaman masyarakat 40 hari dalam Indonesia sudah bisa menentukan kata-kata yang boleh jawab. Ini untuk Indonesia. Kami di Indonesia belum lagi. Orang Indonesia dilonggarkan. Kenapa? Kerana perempuan-perempuan, wanita-wanita di Indonesia ini sudah terbiasa dengan kesusahan. Kipas satu cukup di rumah. Kalau kami satu bilik, satu kipas. Lagi di atas, lagi di bawah juga ada. Jadi perempuan di Indonesia ini sudah siap untuk berada seluruh dunia. Jadi bapak-bapak yang harus bergerak dulu. Kerana wanita ini tidak bisa pergi 4 bulan IDD kalau tuan-tuan belum pergi IDD. Tuan-tuan harus pergi dulu. Siapa yang belum pergi IDD angkat tangan, sejujurnya. Jadi ini yang belum pergi IDD mau segera pergi IDD. Kalau tidak nanti wanita kamu tidak dapat lesen, kerana kamu belum ada lesen. Kamu harus dapat lesen itu nanti baru istri kamu dipandu supaya dia juga bisa membantu.
Jadi bapak-bapak ini harus siap. Takaza untuk wanita juga dibuka untuk setiap orang. Takaza untuk lelaki juga dibuka untuk setiap manusia. Masnya di dunia ini. Sehingga tentang yang terbaru ini saya dengar daripada saudara-saudara dari Munas pulang. Saya dengar ketika musyawarah diberikan. Dia kata sehingga jemaah masyarakat ini kalau pulang 3 hari, 2 hari di rumah orang lama, 1 hari di rumah orang baru. Maknanya jemaah 3 hari untuk 2 rumah. Waktu ini 3 hari 1 rumah. Sekarang cuma 3 hari mau 2 rumah. 1 rumah 2 hari untuk orang baru. Dan hari ketiga dipindahkan ke rumah orang baru. Memaklumkan kepada tuan-tuan kepada saya bahawa kita mahu selama ini wanita ini menerima jemaah masyarakat. Supaya jemaah masyarakat ini banyak digerakkan. Yang ini jemaah kita ini. Kalau saya juga ketika saya di Afrika dulu, memang kami keluar juga di rumah-rumah masyarakat yang tidak ada pengalaman. Ada jemaah masyarakat yang keluar di rumah masyarakat yang bukan Islam. Mereka keluar di rumah orang Kristian. Kerana satu masjid itu sudah dibagi satu rumah kepada rumah orang Islam. Rumah kedua dari masjid yang sama. Orang lelaki tidak berpindah, tapi perempuan itu dipindahkan dari satu rumah ke satu rumah. Rumah yang kedua itu setelah dibincang-bincangkan, akhirnya ada wanita yang bukan Islam menerima jemaah dengan syarat-syarat telah ditetapkan. Suami harus keluar dari rumah dan wanita itu telah menerima jemaah. Senang dia dengan jemaah yang hadir di rumah. Contohnya ini kebutuhan agama sehingga orang-orang di luar sana, di luar negara kita ini, mereka yang bukan Islam menerima jemaah masyarakat. Tapi kalau kita semua orang Islam, jadi kalau saya 40 hari masyarakat di sini, maka saya harus di sini 40 hari. Pindah lagi satu rumah, kami adalah kita boleh pindah. Semua rumah ini siap untuk terima jemaah masyarakat. Contohnya ini takaza tempatan, Mokawi ini dan takaza barang ini tentunya dibuka kepada setiap orang supaya semua orang bisa mikir. Jangan kita kira kalau negara jauh bapak ini. Kalau dalam Indonesia saya aja. Jadi kita seolah-olah telah mengkhususkan bahawa kerja ini untuk saya hanya di Indonesia saja. Sedangkan Allah SWT memberitahu bahawa setiap tuan-tuan ini ada potensi yang mana boleh dihantar ke seluruh dunia. Walaupun tuan-tuan tak bisa bahasa kita, di kalangan kita ini tidak ada yang minta bahasa Inggris, tidak apa-apa. Karena perjalanannya orang dakwah ini adalah perjalanan hidayah. Jadi tidak perlu bicara apa-apa pun tetap hidayah akan tersebar. Siapa? Contoh yang mulia, orang Narungu juga sekarang sudah buat dakwah. Waktu saya diamanahkan untuk dipertanggungjawabkan untuk bawa orang Narungu, saya bilang dengan surah, seperti ini surah ini gila. Orang normal yang bercakap pun susah nak didakwa, didikan orang bisu yang nak dibawa orang Narungu nak dibawa dakwah. Tahun 2004. Maka saya bawa satu anak Narungu ke Sri Kali. Hampir satu pun bahasa isyarat yang saya tahu. Pertamanya, anak ini pulang ke kampus belajar. Selepas belajar, saya bawa dia keluar 3 hari dalam keadaan tulis saja. Kerana tidak pakai bahasa isyarat. Anak ini pulang habis belajar 3 tahun, balik ke Kuala Lumpur. Di Kuala Lumpur, tashkilan 40 hari di Kuala Lumpur. Tahun 8, 4 bulan IPB bersama di Kuala Lumpur. Tahun berikutnya kahwin. Lagi kahwin, tahun berikutnya bawa isteri ke Pakistan 40 hari mustulah. Isteri juga di Narungu. Contohnya tahun berikutnya, selepas 5-6 tahun, saya bersamanya ke Thailand. Contohnya dia kata dia niat mau pergi negara jauh. Saya senyum menyindir. Saya kata orang bisu ini dah mau pergi negara jauh. Contohnya tahun depan, dia keluar ke Suriname, Amerika Latin. Bawa isteri ini, Masturah, 2 bulan. Contohnya ini kerja agama, orang Narungu juga pada kerja Allah. Mereka tidak dengar tentang mulia, bisa bicara, hanya guna isyarat tentang mulia. Tapi mereka juga dipilih Allah SWT dihantar ke seluruh dunia. Jadi bapak-bapak jika ada yang Narungu di sini, semua yang mendengar. Jadi bapak-bapak harus bersiap daripada mereka. Ini memberitahu bahawa semua takaza yang ditentangkan negara jauh, Masturah, Pabulan, Akili, tentang mulia. Semua takaza-takaza ini sebenarnya keperluan untuk umat yang mana Allah SWT mahu menggunakan kita ini sebagai asbab hidayah. Setiap perbelanjaan yang tuan-tuan berikan, tuan-tuan mulia, setiap perbelanjaan yang tuan belanjakan di jalan Allah SWT membuka jalan tuan-tuan mulia sehingga agama ini ditinggikan.
Sebenarnya kalau dulu di tempat saya susahnya nak menjadi hafiz Quran. Tapi kalau sekarang di satu Sumatera sudah ada 7-8 orang yang hafiz. Kalau itu susah. Madrasah itu susah nak jadi. Tapi sekarang banyak madrasah di Indonesia. Sebenarnya berkat kerja dakwah, ramai juga ibu bapa yang tidak lagi menghantar anak mereka ke SD. Semua hantar ke madrasah. Sudah muda menjadikan anak-anak mereka dengan agama, walaupun bapaknya kelihatan seperti preman. Bapak kelihatan seperti preman, tapi anaknya dia tak mau jadi preman. Hantar ke madrasah. Kerana apa namanya? Kerana usaha dakwah ini menyebabkan Allah SWT membuka jalan-jalan hidayah. Manusia yang jauh daripada agama, mereka akan datang pada perintah Allah SWT. Masjid akan hidup dengan 5 amal. Ada masjid yang hidup 24 jam. Waktu saya di Batu Taka, kemudian mereka hidup amal 24 jam. Lepas asar, abadi masjid untuk baca ta'lim, mereka jalan. Rumah ada 70 rumah, semuanya saudara-saudara mereka. Kemudian mereka jalan juga. Saya tanya dengan dia, saya kata setiap hari kamu buat begini? Dia kata 1 minggu, 1-2 kali saya buat begini. Kemudian orang yang jumpa orang yang sama. Tidak pernah rasa dulu tuan-tuan yang mulia. Daripada situlah Allah SWT akan memilih orang-orang ini untuk berada dalam Allah SWT. Kerana ada dalam Allah yang memilih. Bukan Allah SWT lihat dia kita. Bukan Allah SWT lihat cuti kita, kesihatan kita, tidak. Allah SWT lihat kemauan kita, keinginan kita. Kalau kita punya keinginan tuan-tuan mulia sekalipun kita tidak punya wang, Allah SWT akan membuka jalan untuk menyelesaikan masalah ini. InsyaAllah Bapak-Bapak. Jadi sekarang ini punya mulia tasbih dibuat untuk takaza yang lebih besar, takaza yang lebih jauh. Jadi bagi yang sudah IPP, sekarang ini bagi nama insyaAllah. Siapa yang siap untuk IPP, juga negara Jawa Masulat. Kalau ada yang sudah pengalaman ini, ataupun melengkapkan jemaah Masulat. Katanya ada satu jemaah lagi, Masulat sedia masih belum sempurna. Boleh Pak, insyaAllah, lama-lama.